Duhagaze iki kibanza mu isoko irimo, twaragisabwe n'ishyirahamwe ryari ryaje gukora uru ruzi Ntahangwa, turabakinjurira kubera aho bashaka gushyira ibikoresho. Mubona ngaha tuhagaze, turababisa. Mu nyuma barakora uruzi, batanguye kurukora mu kwezi kwa gatanu 2019. Uru ruzi rero hari ibimanga, nk'uko muhabona ubu harameze neza, hari ibimanga binini cyane. Mu nyuma barahakora, turafashanya n'abenegihugu bo ngaha twariko dusanzwe dukorera ngaha kuri aka gasoko. Muri ico gihe rero bariko barakora, turakinjura, barakora uruzi. Murabona ko bakoze neza cyane. Natwe nk'abaserukira abadandaza ngaha turashima, kuko twari twabisezeranye n'abajejwe intwaro tukahava. Mu nyuma murabona ibikorwa byakozwe ni byiza cyane, turabishima, turabikenguruka. Natwe ico turiko turakora ngaha, twarateye imisuna ku nkengera y'uruzi, hama abajejwe ibidukikije baraza bararaba, baratubwira, turagira gusaba yuko dusubira kuhubaka, baratubwira yuko duharura imetero 25 uvuye ku ruzi. Nk'uko rero mubibona aha twubahirije imetero 25 uvuye ku ruzi, tukaba natwe turi mu bantu bajejwe gukingira ibidukikije, na cyane cyane mu gutera imisuna, mu kuyibagarira, mu kuraba ko ata kintu na kimwe cyoyihungabanya na kimwe, yaba impene zohaza, yaba abantu bohaca. Turaraba tukagerageza gukingira ibidukikije, canke abarokozi bohatumbera, tukaraba twama hafi y'uruzi. Turiko turagerageza imisuna, murabibona ibikiranaga, murabona n'ahantu hameze neza cyane. N'abenegihugu rero bo ngaha barashima cyane rwose ibikorwa byakorewe ngaha, kuko natwe turiko turadandariza ngaha byaradutera impungenge, kuko aha hantu hari ahantu hagoye, hasidagurika, ahari habangamiwe n'amazi yazana mu kutuba tutamenye yazanana. Muri uyu munsi bakaba barahaye inzira, hameze neza cyane nk'uko namwe muvyibona. Ku bintu twaba twari tumaze guhomba hatarakorwa, ubwa mbere na mbere twari dufise ikibazo gikomeye cyane, hari hageramiwe ku buryo twari dusigaye duca ahantu hapima nka santimetero 40. Ni ukuvuga ab'amaguru babiri ntibahahurira, hategerezwa guca umuntu umwe, naho nyene hari hasigaye umwanya mutoyi wasiduke. Ubu rero twe turashima, turakengurukira leta y'u Burundi, muri leta mvyeyi, leta nkozi, ibintu yadukoreye ngaha ku bene igihugu baca ngaha kumugoboka barengana. Ubu haragenda neza cyane, barabara rimeze neza cyane, ntimworaba. Natwe nico gituma uyu munsi ibyo twari twarahombye turabona yuko tugiye twagarukanye umwizero, hameze neza cyane. Natwe tukaba dushiramo uruhara mu gukingira ibintu bakoze, uburyo bateye ibyatsi bikomeza isi.